Госжурнал юха арахеца доло дагадаийтинарг Умхаев Хьамзат ву. Гочдарш тӀехь болх беш йолуш ши-кхо шо дара. ЧӀогӀа безабелира-кх суна и болх даг чу бижине. Ша къаьстина и гочдар тӀетухуш издани хир ю аьлла дагахь дацара суна. ХӀетахь Хьамзата и журнал юхаметтахӀотто дезара аьлла хьахийча, делахь цхьа сатийсам хила дуьсур долуш хӀума ду-кх и аьлла, цу хенахь цхьа дӀатебира-кх аса сайгахь и сатийсам. ХӀара журнал 2004-чу шарахь хьадиллина зорбанан, хаамийн министерствохь. ТӀаккха 2006-чу шарахь дӀакъевлина иза, 13 номер бен хӀетахь ара ца яьлла цуьнан. 2017-чу шеран октябрехь хьалхара номер ара а яьлла, хӀетахь дуьйна тӀаккха хьоьгуш схьадогӀуш ду. Делахь, хила безачаьрга хьаьжча, вай Ӏилманехь кхин дезаре хьаьжча, мел дуккха а кӀезиг бу ешархой. Делахь цхьа дика ешархой терахь хаало, къаьсттина хӀокху социале машанехь хаало, тӀаккха новкъа вогӀуш воьдуш цкъа иштта книга карахь йолуш, журнал карахь долуш я газета долуш саг кхаьчча чӀогӀа кхаъ хуьлу цунах. ТӀаккха книгаш юхкуш волу туькан чу нисвелча, цу чохь книгаш эца баьхкинарш, цаьрга хьовсуш берш карийча, делахь, йоьшуш саг вац бахахь, ешархой бу вайн аьлла, цхьа мелла а кхаъ хуьлу цунах. Делахь, хӀан-хӀа, вай шаверг йоьшуш ву, мел волчунна гергарло книгашца а, литературица а дозаделла ду ала. Оццул цхьа паргӀатдевлла, доккха са даккха меттиг бац вай, делахь еша лууш берш карабо, хаало. Журнал аудитори иза цхьа хенан къастамаш болуш яц, элпаш вовшах а тесна, деша Ӏемина долу берана, кхидӀа цхьа хенан гураш доцуш, барам боцуш, муьлхха а хенарчу ешархочунна шена оьшуш, шена езаш йолу говзарш карайайта, тайп-тайпана говзарш, авторш, тайп-тайпана тематика юкъахь йоьцуш ерг. Дуьххьара хӀара журнал вовшахтоха дуьйлучу хенахь, хало 96 агӀо ю хӀокхунна. ТӀаккха хӀора оцу номер тӀе баттахь, цкъа шарахь 12 номер арайоккхуш хилча, тӀетоха хӀума а хир юй те, вай и гочдархой буй те, ницкъ кхочур буй те аьлла, и шеконаш яра суна уллехь болчеран. Цунах цхьаерг дукхах долу дакъа айса гочдина, хьаьжна, гочдархой тӀе озийна, ницкъ кхочург дӀахьовсур ду, делахь иза барам болуш баттахь цкъа журнал ара ца даьлча, кхаа баттахь цкъа арадалар журнал, иза чӀогӀа кӀезиг ду. Ешархочунна нагахь санна шеран подписка а йина, журнал каракхачаре хьоьжуш хилча, цунна баттахь цкъа арадолуш долу журнал чӀогӀа шен меттахь нисло и. Кхаа баттахь цкъа хилча, шарахь йиъ номер бен ца хуьлу и, тӀаккха и лардар а, цуьнга хьежар а дукха хуьлу-кх, тӀаккха хьалхарчу номерехь нагахь санна цхьа говзар йолийнехь, и юха тӀейогӀучу номерехь хир ю цуьнан чаккхе аьлча, кхо бутт хан дукха ю цунна, ши бутт дукха ю. Кийча йолу номерш типографина яхарш йоцуш лаьтташ ю. Иштта хало арендица а ю, белхалошна Ӏалап даларца а ю, тӀаккха кху тӀехь къахьоьгуш болу гочдархошна гонорарш яларца а ду. И цхьа а хӀума кхочушдан тахана тхайн ницкъах дӀа ца гӀерталуш, июнь, июль, август ца кхоьруш, оцу кхаа номерна а хир йолуш материалш ю-кх вайгахь, вуно дика говзийна гочдарш ду, кхин цхьа сихаллехь хӀара а оьшу, хӀара а оьшу аьлла вовшах диттина хӀума а доцуш, баккъалла са а гатдеш, чу са а диллина. Кхунна тӀаьхье дика хила лаар, журнал кхиа лаар, оьмар еха хила лаар, сатийсам хилла ца Ӏаш, цул цхьа доккха хӀума дуй те аьлла син латтам бу и. Амма нагахь санна оргстелла мелла Ӏедалера накъосталла долуш, цара финансирование еш долуш, хала са уьйзуш ду-кх и журналаш. ТӀаккха цхьа Ӏедалера гӀо а доцуш, финансирование йоцуш, тхайн ницкъах хӀара вовшахдетта гӀерташ дохкуш долу кхуьнан кхоллам цу журналичул декъаза хир бу-кх, цул гӀийла хир бу-кх. ХӀара тахана санна хьал дӀадодахь, дика болх-м хиларе сатуьйсу, дешархой совбовларе сатуьйсу, аса хӀара цхьа тӀулг ас биллича, юха суна уллерчо кхин цхьа тӀулг биллича, иштта цхьа бӀов хир яра, кхокхунах цхьа онда бух хир бара, тахана кхуьнан стом оха ца ийцахь а, кхана тӀедогӀуш долчу тхан доьзало я берийн бераш цхьа бух хир бу кхунах ала, оамах итталгӀа дакъа я бӀолгӀа дакъа, цхьа жима яхь самаяьлча, цхьа жима юьхьедаьлча, тӀаккха кху пхиъ журнал кхоллам цхьатерра хир бу-кх. Дозанал арахь бехаш болчарах журнале язбелларг ши доьзал бу, кехат кеп ю, зорба тоьхна йолу бумажный вариант цунна. Царна дӀа и почтехула таса дезаш ду. Вуьшта и почтехула дӀатасса, и дӀакхачо, юха таможнехь мелла халонаш ю цунах. И некъаш ца лело, иштта электронный подписка хилча, электронный подписка ян ницкъ кхаьчча, иштта ша-ша подписка йийр яра, шена-шена деза-дезар бохуш, дукха ма баьхнера-кх соьга, тӀаккха цхьа бутт кхаьчча, тахана бутт кхаьчча-кх, и апрельский номер тӀера дуьйна электронный подписка я эца, цхьацца номер эца йиш йолуш ду уьш подписка цигахь. Кхаа баттана я, ялх баттана я, шарана я йиш йолуш ю. ТӀаккха и ссылка Facebook чохь а, Instagram чохь а, гоччу агӀон тӀехь а, сан сайн агӀон тӀехь а я ю, и ссылкаш ю. Соьга лехьара хӀара журнал цхьа накъосталла доцуш, тхайн ницкъаца вовшахдоху гӀерташ ду арадаьккхина журнал. Финансирование йоцуш хӀума доцуш, тхайн ницкъах хӀара дан гӀерташ ду тхо аьлча, хьанах я стенах бӀобуллуш долийна ахь аьлла, цхьамма хаьттича, уггар хьалха Далла тӀе болх биллар, шолгӀа нохчийн къомах тешар ду аьлла ас, аьлча, делахь ма оптимистка ю-кх аьлла. Цхьа беламе даьккхина дӀаделар-кх тхан и хӀума. Баккъала аьлча, оптимистка ю со. ВорхӀ-бархӀ баттахь уггар дукха кехат зорбан кепана 100 подписчик кхочуш вацахь, дог дилла ца лаьа-кх суна, дог дилла ца лаьа, вайн журнал оьшу, вайна вайн маттахь гочдар оьшу, вай литература кхиа еза, вай мотт кхиа беза аьлла, вай къоман кхетам буй иза, самабер бац аьлла. И мухӀар таӀо ца лаьа суна. И хӀора номер вовшахдухучу хенахь, суна цу тӀехь болх беш болчу нахе эхь хета-кх. ХӀинца хӀара рогӀерниг йийр яра вай, хӀара йолор яра вай ала. ДӀаалар гӀайгӀа а йолуш дӀасахьийза-кх со, делахь хӀара хан хиллал царна алапа дала йиш ца хилла, я царна темаш бан йиш ца хилла. ТӀаккха цара бакъдерг дийца деза, шаьш баккъала маттана сагатдой, шайн далур долу хӀума, шайн ницкъ кхочур долу хӀума шаьш дийр дуй хаа хаийтина, уьш гӀиллакхах ца боьхна. Тахана дуьненан литературин говзарша, нохчийн маттахь ешархошна йовзуьйтуш берш, шайн дика зеделларг долуш, литературехь а, йозанехь яккха цӀе йолуш болу нах а бу. ТӀаккха хӀинца керла тӀекхуьуш, хӀинца шайн ницкъ зуьйш берш а бу. ТӀаккха гочдархошна юкъахь вай хьалхалера классикаш буй, церан гочдарш хӀора оцу номер тӀе царах лаьцна статья тухуш, цара гочдарехь, болх барехь къахьегар дуьйцуш, тӀаккха цара гочйина цхьацца хӀуманаш вовшахтухий, уьш а йовзуьйту хьовсал. ТӀаккха и хӀора номере хӀинца 15 гочдархо, 18, 18 гочдархо вовшахкхаьчча, чӀогӀа кхаъ хуьлу-кх суна, иштта хӀоразза иштта тӀаьххьара и номер типографи дӀаяхьийта, цунна PDF я кечъечу хенахь, иштта уьш багарбеш Ӏедал ду-кх сан. ТӀаккха псевдоним царний язвеш цхьа кӀант ву, французийн маттера гочъеш ю цо. И ца лору ас цу юкъахь, со ца лору ас. И гочдархойн хаамаш буй уьш лучу хенахь. ТӀаккха цу юкъахь хӀинца ша хӀокху тӀехь 13 ву, хӀокху тӀехь хӀоккхул ву, хӀара ду аьлла. Цу тӀе юкъа тхаьш а тӀе а тухий, хьажа хӀинца 13-нах лаьцна хаамаш хилча, тхойшиъ цхьаьна хилча, 15 хуьлу-кх уьш олий. Хазахета-кх суна. Цхьа воккха саг вара веана, шега хӀун накъосталла далур дара те, журналан ша хӀун язйийр яра те, хӀун дара те аьлла тӀаккха. Цунна казахийн литература йовзий хаьара, цунна казахийн мотт хаьий хаьара. ТӀаккха дуьххьара цунна дукха къинхьегам ца хилийта, иштта и казахийн кицанаш церан маттера вайн матте даха, агӀо кечйийр ю вай аьлла. ТӀаккха иштта цо и казахийн маттера гочдина деана, цхьа гӀадвахана, цхьа чӀогӀа кхаъ хилла, иштта шен цхьа жимма а дерг шега дакъа лацаделла. Воккхавеш вара-кх иза. ТӀаккха немцойн маттера хьагочдина туьйранаш хуьлу хӀокху тӀехь. Ингалс маттера гочдина, Ӏарби маттера гочдина, хӀинца французийн маттера, тӀаккха хӀинца испанийн маттера гочдеш а цхьаъ къахьоьгуш ву. ХӀокху июньский номерна норди маттера, Норвегера хьаяийтина, цхьа туьйра ду хьадаийтина гочдина. ТӀаккха оьрсийн мотт юкъа ца хӀоттош, шен оригинал маттера вай матте хӀума яккхара дукха чӀогӀа, оьрсийн маттахь чал дуккха а цхьа чам болуш хуьлу-кх и, басар долуш хуьлу-кх иза. Хаза а хета-кх суна. Журнал тираж, регистраци кехаташ кечдечу хенахь 7000 яра цу тӀехь билгалйинарг. Амма кху шарахь кхунна цкъа кога а хоьттина, дӀашагӀдаллалц 1000 тӀехь сацийна, 1000 экземпляр ю хӀокхунна. Журналан подписка, зорба тоьхна йолу кеп, кхуза вай республикехь дӀасахьуш, хӀокху ешархочун дӀакхачор а редакцин ницкъаца хир ду аьлла тӀелаьцна ду оха. Цунна 2400 сом бу-кх мах, цхьа номер мах, 200 сом хуьлу-кх иза, 2400 рублей и 200 рублей цхьа номер, ва шарахь 12 номер хилча. ТӀаккха иштта эца йиш ю журнал, «Мир книги» туька ю кхуза зорбан. Журнал эца йиш ю «Мир книги» туьканахь, иза кхуза Зорбан цӀийнан хьалхарчу гӀаттехь ю кху туька. Цу чохь редакцехь каро йиш ю журнал. Подписка хӀинца карарчу шеран шолгӀачу эха шаран Почта России цаьргахула а ян йиш йолуш ю, амма редакцехула йичи, цаьргахула йичи, журнал дӀа редакцина белхалоша кхачор долуш ду.